Sóttvarnalæknir leggur til að öndurhús verði lokuð í viku til viðbótar þar sem yfir 90 smit eru rakin til tveggja skemmtistaða. 215 eru í einangrun og 1300 í sóttkví eftir hraða útbreiðslu veirunnar síðustu daga. Landspítalinn kominn á hættustig vegna smita starfsfólks. Smit hafa meðal annars greinst á Reykjalundi, Veðurstofunni og RÚV sem var til þess að Víðir Einarsson kominn í sóttkví. Formaður utanríkismálanefndar segir flóttafólk hafa fengið hér hæli að tilefnislausu og gagnrýnir Vinstri græn fyrir samstöðuleysi. Dómsmálaráðherra segir ríkisstjórnina samstíga í flóttamannamálum. Hjólreiðamaður slapp með skrekkinn í gær þegar geysistór alda skall á varnargarðinum á Eiðisgranda í Reykjavík. Sjógangurinn fleytti risa, grjóti og torfi á land sem kostaði mikið hreinsunarstarf í dag. Sjálfstæðisflokkur fékk flesta menn kjörna í sveitarstjórnarkosningum á Austurlandi í gær og metur nú hvaða flokk hann kýs helst í samstarf. Kjörsókn var aðeins 60% á Fljótsdalshéraði. Komið sæl. Landspítalinn kominn á hættustig vegna COVID-smita og fjöldi starfsmanna í úrvinnslusóttkví. Þjónusta við sjúklinga helst enn óskert. Þá hefur smit greinst á stórum vinnustöðum eins og RÚV, Reykjalundi og hjá velferðarsviði Reykjavíkurborgar. Viðbragðsstjórn og sóttvarnanefnd Landspítalans ákvað í dag að færa spítalana af óvissustigi yfir á hættustig vegna COVID-smita meðal starfsfólks sem kalli á sóttkví og geti haft áhrif á starfsemina. Annars vegar greindust smit á skrifstofum og í kennslurýmum í Skaftahlíð og hins vegar í skurðlækningaþjónustu. Farið var í umfangsmikla skimun í dag og búist við að yfir 200 starfsmenn fari í úrvinnslu sóttkví á meðan niðurstaðna beðið og einhverri svo í hefðbundna sóttkví. Samkvæmt tilkynningu frá spítalanum ekki gert ráð fyrir að þjónusta við sjúklinga skerðist að sinni en unnið að endurskipulagningu þjónustu þátta. Algjör grímuskylda á spítalanum, fundir vera rafrænir og þeir sem geta vinna heima. Þá má aðeins einn gestur heimsækja hvert sjúkling á dag. Þá kom upp smit á RÚV á Rás 2 og eru sex starfsmenn komnir í sóttkví auk einhverra viðmælanda. Einn þeirra Víðir Reynisson. Já, ég náttúrulega hrökk í kút því að maður náttúrulega hefur gætt allra þeirra sóttvarna sem við erum sjálfa að predika og þannig að ég var bara talsveit brugði, ég var að segja það. Finnurðu fyrir ykkur einkennum? Nei, ég er bara hress og einkennalaus og hérna á eftir verða að vera tótaði viðbóð í sóttkvíni þá varum komin sjötaða síðan þessi hugsanlega útsetning hjá mér varð sko þannig að þá fer ég í sýnatöku og ef að niðurstaðan eitthvað þá var ég laus frá með miðvikudegi sýnismér. Víðir segir þetta enn eitt dæmið hversu veiran getur verið lævís. Nú sé hann upplifa eigin skinni það sem þúsundir sem settir hafir í sóttkví hafa upplifað. Er óþægild að bíða? Mér líður bara vel, ég finn ekki fyrir neinu og ég búin að koma mér upp vinnaðast í þetta heima og get unnið mjög mikið að þessum verkunum síðan að sinna svona dagstæðilega hérna heiman. Stefán Eiríksson útvarpsstjóri segir að þær ráðstafanir sem verið hefði í gildi á RÚV undanfarnar vikur hafi reynst ágætlega en skert verði á nokkurum þáttum eins og að halda fólki betur aðskildu og takmarka heimsóknir í húsið. Þá hafa fjóri starfsmenn Reykjalundar greinst með COVID og einn skjólstæðingur. 18 starfsmenn eru komnir í sóttkví og álíka fjöldi skjólstæðinga. Pétur Magnússon forstjóri segir að verið sé að kanna stöðuna betur og viðbúið á fólki í sóttkví fjölgi. Þetta hafi áhrif á starfsemina og verður gert hlé á starfsemi dag og göngudeilda þessa viku en alltaf 120 manns sækja þá þjónustu daglega. Þá eru 12 starfsmenn á velferðarsviði Reykjavíkurborgar greindi með COVID-smit. 7 þeirra vinna í 3 íbúðakjörnum í borginni og 1 íbúi hefur greinst. 49 starfsmenn í sóttkví og 6 íbúar. Regína Ástvaldsdóttir sviðstjóri segir einnig 2 starfsmenn barnaverndar hafa greinst og 13 sé í sóttkví. Einn starfsmaður Veðurstofunnar hefur greinst með COVID-smit og einhverjir starfsmenn þar eru komnir í sóttkví. Sóttvarnalæknir hefur lagt til að lokun skemmtistaða og kráa verði framlengd fram yfir næstu helgi. Hann vill ekki grípa til harðari aðgerða strax. Síðustu 2 daga hafa 113 greinst innanlands. 38 greindust í gær, af þeim voru 17 ekki í sóttkví. Rúmlega 500 fóru í sóttkví síðasta sólarhring, samtals eru því 1300 manns í sóttkví. Fyrir utan Austurland eru smit í öllum landshlutum sem sóttvarnalæknir telur vist áhyggjefni.
Sóttvarnalæknir ætlar ekki að herða aðgerðir, herða fjöldatakmarkanir eða taka upp 2 metra reglu að nýju í bili. Það gæti þó enn þurft að gera með stuttum fyrirvara. Ég mun hins vegar leggja til við ráðherra í dag að krár og skemmtistaðir verði áfram lokaðir til 27.9. Þórólfur segir að smitrakning sé lykilatriði í að ekki sé grípið til harðari aðgerða strax. Þá getum við einangrað og séð betur hvar vandamálin eru, hvar þau liggja, þannig við getum þannig beitt markvísari aðgerðum á þá staði. Fórnarkostnaður af hörðum aðgerðum sé markvíslegur, félagslegur, sálarlegur og efnahagslegur. 92 smit í þriðju bylgju faraldursins eru rakin til skemmtistaða. Fólk sem var á Irishman pub og veitingastaðnum Brewdog síðustu helgi 11. og 12. september er beðið að fara í skimun. Fréttastofa hefur fengið ábendingar að einkennalaust fólk sem var á stöðunum hafi ekki fengið að fara í skimun. Þá halda sig heima ef það heldur að hafi verið útsett og á þessum stöðum að færi ekki sýnatöku. Það hljómaði mjög undarlega í mín eyru og þyrfti þá að staðfesta það frekar ef svo er. En fólk ætti þá að vera heima þar til að færi sýni tekin. Forgangsraða þarf í sýnatöku með einkenna sínum sem hafa verið og yfir 1000 á dag síðustu 3 daga. Mikilvægt að fólk gæti að sóttvörnum og sé ekki á ferðinni með einkenni. Þá eiga framhalds- og háskólar að taka upp fjarkennslu eins og hægt eftir helgi. Nemendur og kennarar sem mæti í skólan eru beðnir að vera með grímu. Þá fólk sem getur unnið heima beðið að gera það. Einnig mælt til þess að fólk á listviðburðum verði með grímu. Já, kennsla verður færð yfir í fjarnám á morgun og kennarar eru á fullu að undirbúa það. Við erum í Borgarholtsskóla og hjá okkur skólameistarinn Ársæll og þú ert líka í stjórn Skólameistarafélags Íslands. Er þetta hægt með svona stuttum fyrirvara? Já, skólarnir eru vel undirbúnir undir að færa kennslan yfir í fjarnám en ég verð að geta þess að þetta á ekki við alla skóla, þetta mjög misjamt, en svona heilt yfir þá fjarnám að færast í aukana á morgun. Hvaða áhrif hefur fjarnám og kannski líka þetta hringl með kennsluhætti á nemendur? Já, á nemendur hefur þetta þau áhrif að þeir verða óöruggir, en fyrst og fremst hefur þetta áhrif á þetta uppbyggilega hlutverk okkar skóla og félagslega nemenda að við náum ekki að vinna með það, þó við náum að vinna með námið sjálft, það nú kannski aðal áhrifin, en við reynum allt sem við getum að hafa nemendur hér inni í skólanum hjá okkur. Og þá þurfa þeir að vera með grímu, en hver borgar það? Jú, það verður skilda frá með morgundeginum að þeir nemendur sem eru í staðnámi, til dæmis hér í Borgarholtsskóla, allir nemendur í verklegu námi, þeir mæta áfram í skólan, en það verður skilda að vera með grímur fyrir alla, kennara, starfsfólk og nemendur. Og menntamálaráðherra það tilkynnt okkur skólameistara það núna síðdegis að ráðuneytið, ríkið mun greiða fyrir grímunotkunina. Og kannski að nefna að hér í Borgarholtsskóla reiknum við með að það verið notað 500 grímur á dag, svo þetta er töluvert. Einmitt, takk fyrir Ársæll og við fylgjumst með þessu, en hvað hérna úr Borgarholtsskóla? Takk fyrir það, Hólmfríður Dæmi. Og þá eru, dómsmálaráðherra segir enga vinnu hafna við mögulegt afnám Dyflinnarreglugerðarinnar til greina kemur að taka móti flóttafólki frá Lesbos. Í vikunni sagði Rósa Björk Brynjólfsdóttir sig úr Vinstri grænum vegna máls egypsku fjölskyldunar sem var vísað úr landi. Dómsmálaráðherra segir að þrátt fyrir skiptar skoðanir sé eining innan stjórnarliðsins. Það var lengi verið einhverju skipta skoðanir hvernig að haga þessum málum, en við erum þó verið samstillt í því að við viljum alltaf vera að gera kerfi okkar betra, við viljum gera það skilvirkara og höfum verið að taka á móti fleirum. Móttöku flóttafólks má skipta í tvennt. Annars vegar þá sem koma hingað sem kvótaflóttamenn og þeirra sem óska eftir alþjóðlegri vend. Samkvæmt tölum frá Útlendingastofnun hafa 472 sótt alþjóðlega vend það sem af er ári. Í fyrra bárust til samanburðar 866 umsóknir. Árið 2019 og það sem af er 2020 hafa ríkisborgarar Venezuela verið fjölmennastir umsækjenda vend. Til stendur að taka á móti 85 kvótaflóttamönnum í ár. Það eru miklar hörmungar í gangi í flóttamannabúðunum í Lesbos þess að þarna. Eru uppi ykkur áform að taka á móti flóttafólki það? Já, við munum ræða það vonandi í flóttamannanefnd sem fyrst. Ursula von der Leyen, forseti framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins, sagði í vikunni að hún vilja skipta út Dyflinnar reglugerðinni. Reglugerðin hefur lengi verið umdeild, en samkvæmt henni geta ríki vísað fólki sem sækir alþjóðlega vernd úr landi hafi það þegar sótt vend í öðru ríki innan Schengen-svæðisins.
Við höfum ekki fengið nein áform eða neitt skipulag hvernig þau hyggjast hátta þessu málum ef dyfnarvelgjörð verður afnuminn. Þannig að við munum bara fylgjast með því og taka þátt í þeirri umræðu innan þess samstarfs. Myndirðu telja það skynsamlegt? Það fer alveg eftir því hvað kemur í staðinn. Formaður utanríkismálanefndar telur of marga hafa fengið hæli á Íslandi. Hún sagði í Silfrinu í morgun að það væri umhugsunarefni hvort Vinstri græn væru hæf til að vera í ríkisstjórn eftir brotthvarf þingmanna úr flokknum. Og ég þori alveg að fullyrða að þar í þessu kerfi, hælisendakerfi, hafa fleiri fengið hæli heldur en tilefni hefur verið til. Vegna að þar hafa menn verið látið njóta vafans og það alveg örugt að menn hafa fengið fleiri hæli. Þetta kerfi, hælisendakerfi, tekur mikla orku frá flóttamannakerfinu. Það sem hefur kannski komið mönnu síðan óvart hversu mikið, hvað maður segja, rúmrusk þetta, þessi stjórnarandstæð í VG hefur haft á þingflokk VG yfir höfuð. Fólk sem hefur lýst því yfir að styðja ekki ríkisstjórnina virðist hafa haft samt sem áður, ég segi ekki tökluhaldir, en einhvers konar stjórn og tilteknum málum innan þingflokks VG. En það er eins og ég segi, þetta er auðvitað innan hús vandamál VG og þetta hlýtur að verði framtíðar myndi maður að segja, væri nú stjórnmálaskýrandi eða álitsgjafi til umhugsunar hvort að slík hreyfing sé stjórntæki yfir höfuð í ríkisstjórnarsamstarfi þegar reynslan er þessi. 10.000 mótmæltu valdasetu Alexander Lukashenko forseta Hvítarússlands víðs vegar landið í dag. Mótmálum hefur ekki lint síðan forsetakosningandi fóru fram þann 9. ágúst. Viðbúnaður lögreglu í Minsk var mikill, götum og lestastöðum var lokað og margir mótmælendur voru handteknir. Grímuklæddir her og lögreglumenn handtóku 200 í kvenna mótmælum í borginni í gær. Ein þeirra var Nina Beginskaya, 73 ára, sem af mörgum er álitin hetja mótmælana síðustu vikur. We will know you and we will know your face and everyone should know your face and who is doing such things to peaceful people. Grjóthnullungar fóru yfir göngu og hjólastíg við Eiðisgranda í sjógangi í gærkvöld. Varnargarðurinn verður breikkaður fljótlega. Þetta myndband sýnir vel ástandið í gærkvöld. Öldurnar skella á hjólinu svo það snýst en hjólreiðamaðurinn lætur það gjá sig fá og heldur áfram. Það var eins gott að enginn var á göngustígnum sem er nær sjónum. Hjólastígurinn er nýr og nýtt torf í kringum hann flettist af og út á götu. Starfsmenn Reykjavíkurborgar ruddu grjótinu í burtu í gærkvöld en hreinsa betur á morgun því hugsanlega bætist meira við á háflóði í kvöld en þá verður reyndar ekki eins hvasst og í gærkvöld. Grjót fór víðar á land til dæmis við hús Faxaflóahafna við Þyskislóð. Bílastæðið milli hús og varnargarðs var klætt steinum í morgun. Útboði fyrir breikkun sjóvarnargarðs 6-8 metra frá hringtorginu við Jóðellhúsið að boða granda lauk í síðustu viku og innkauparáð borgarinnar fer yfir tilboðin í vikunni. Stemt er að því að verkið hefist sem fyrst. Eitrun Alexei Navalnýs, helsta stjórnarandstæðing Rússlandsforseta, var mikið högg fyrir stjórnarandstöðuna að sög fylgismanna hans. Þrátt fyrir eitrunna hafi frjálslyndari flokkar bætt stöðu sína utan Moskvusvæðisins. Как оказалось, фигура Навального была во многом ключевой, и без его активного участия в политической деятельности, как мы сейчас видим, оппозиция не в состоянии организовать какие-то массовые акции в масштабах страны. Продолжится ли эта ситуация, когда Навальный выздоровеет, а все к этому идет, мы посмотрим, в ближайшее время узнаем. Eitrað var fyrir Navalný stuttu fyrir héraðskosningar í Rússlandi. Hann hefur legið á spítala í Þýskalandi síðustu vikur, En í gær birti hann mynd af sér á fótum. Í færslu á samfélagsmiðlum sagði hann að framundan væri löng endurhæfing. Fjöldi ríkja heims hefur þrýst á rússnesk stjórnvöld að rannsaka eitrunina. Bis sie nicht gefunden werden, trägt Putin und der Kreml volle Verantwortung. Und hier sehen wir auch, dass Russland alle Vorwürfe dementiert und sogar deutsche Regierung Provokation vorwirft. Navalný hefur síðustu ár verið andlit stjórnarandstæðinga í landinu. Ich glaube, dass es schon ein schwerer Schlag ist für die russische Opposition, aber andererseits ist die Opposition in Russland in den Regionen auch jetzt stärker geworden und da sind glaube ich Perspektiven für den Sieg der Opposition größer als in Moskau. Medvedev bendir á að þúsundir hafi mótmælt síðan í júlí í héraðinu Khabarovsk í austurhluta Rússlands. Héraðsstjórinn var handtekinn og gefið að sök að hafa fyrirskipað morð á kaupsýslumönnum fyrir 15 árum. Sá sem skipaður var í hans stað þykir mun hliðhollari stjórnvöldum í Kreml.
Fólk krefst þess að Pútín fari frá völdum og að héraðsstjórinn verði látinn laus. Sjálfstæðismenn er í líkil stöðum myndun meirihluta eftir sveitastjórnarkosningar í nýju sameinuðu sveitafélagi á Austurlandi. Oddvitinn vonar að það skýrist á morgun hvort teknar verða upp viðræður við Framsókn eða Austurlistann. Íbúar í sameinuðu sveitarfélagi greiddu atkvæði í gær bæði til sveitarstjórnar og fjögurra heimastjórna en kjörsókn var aðeins 63%. Öll atkvæði voru komin í hús á talningarstað á Egilsstöðum upp úr 11. Talningu lauk fljótlega eftir miðnætti og voru úrslit tilkynnt klukkan 12:30 í nótt. Sjálfstæðisflokkur fékk flest atkvæði og fjóra menn kjörna, Austurlistinn 3, Framsókn 2 og VG og Miðflokkur 1 hvort framboð. Sjálfstæðismenn eru því í lykilstöðu til að mynda tveggja flokka meirihluta og hittust á fundi á kosningaskrifstofu sinni á Egilsstöðum eftir hádegið. Út úr fundinum í dag kom ekki annað en það við hittum baklandið í flokknum hérna á svæðinu og við erum bara að ráða að ráðum okkur og leggja drög að næstu skrefum. Ég hefði helst af öllu kosið að vinna þetta fljótt og vel og ég vona því að þessar þreifingar þær verði með eitthvað formlegri hætti strax á morgun. Oddvitar bæði Framsóknar og Austurlistans hafa lýst yfir vilja til að mynda meiri hluta með sjálfstæðismönnum. Austurlistin fékk litlu minna fylgi en sjálfstæðisflokkur. Þetta náttúrulega stórkostlegur árangur. Við erum ofsalega glöð og við höfum sannarlega stemt að fjóra menn. En við náðum þremur mönnum, það munar 2% þrátt fyrir að við fengum ekki fjármagn frá flokkunum og nutum ekki stuðnings frá þingmönnum og ráðherrum sem voru duglegir að koma hér í aðdraganda kosninga. Samhliða sveitarstjórnarkosningu var kosið til fjögurra heimastjórna. Á Borgarfirði eystra voru kjörin Alda Marín Kristinsdóttir og Ólafur Hallgrímsson. Á Seyðisfirði Ólafur Sigurðsson og Rúnar Gunnarsson. Á Fljótsdalshéraði Dagmar Ýr Stefánsdóttir og Jóhann Gísli Jóhannsson. Og í Djúpavogshreppi náðu kjöri þeir Kristján Ingimarsson og Ingi Ragnarsson. Viðskiptavinir í verslun í Lindóm í Svíþjóð verða nú að framvísa skilríkjum vilji þeir kaupa eggjabakka. 18 ára aldurstakmark hefur verið sett á eggjakaup í versluninni. En með því vilja verslunareigendur reyna að koma í veg fyrir að unglingar nýti eggin í skemmdaverk líkt og dæmi er Á skiltum við eggjahillur verslunarinnar stendur nú við látum okkur andum umhverfið því seljum við einungis egg til þeirra sem náð hafa 18 ára aldri. Vår personal här har märkt av framförallt på kvällarna att det har kommit in ungdomsgäng som har velat köpa ägg. Så har de varit lite så här halvluriga, fnissat lite vid kassan och sådär. Så det har varit ganska uppenbart att de här kommer inte använda äggen till matlagning. 250 tonnum av gori sem tillfällur i sláturtíðinu á Húsavík verður dreift till uppgræðslu i nágrunni bæjarins á næstu vikum. Gæðastjóri Norrlenska segir afar mikilvægt að geta nýtt úrganginn. Norrlenska hefur í mörg ár dreift gori og blóði til uppgræðslu á Hólasandi í samstarfi við landgræðsluna. Því verkefni nú lokið og þá leitaði Norrlenska til sveitarfélagsins Norðurþings sem gaf leyfi til að dreifa gori á afgirt svæði á Ærvíkur höfða, skammt sunnan Húsavíkur. Beiðinu að dreifa blóði var hafnað meðal annars vegna smithættu og nálægðar við sauðfjárbúskap. Þetta eru nú líklega svona 250 tonn í allt. Það fellur til á hverjum degi hjá okkur svona 7-10 tonn að gor. Gor er hálfmelt fæða í innyflum sláturdýra og dreifingin er í tilraunaskyni og undir eftirliti þá 2 mánuði sem sláturtíðin stendur. Menn þurfum að hafa margt í huga, til dæmis lyktarmengun, við þurfum að hafa það í huga, við erum nær sjónum, við erum með meiri varg, við erum með meiri fugl. Þannig að við þurfum bara að skoða þetta allt saman hvernig þetta gengur. Kolviður hóf nýlega skógrækt á 130 hektara landi á Ærvíkurhöfða og nú á að sjá hvernig áburður þetta reynist. Er þetta gott fyrir plönturnar? Það engin spurning. Þetta rosalega gott fyrir bara vistkerfi hérna. Þessi melar hérna eru algjörlega gróður vana og það mjög mikilvægt að fá einhver lífrar ferli hér í gang. Og það eins með gróðurinn hérna í kringa, hann mjög magur þannig að það má allt saman við áburði. Bára segir að sláturhúsin eigi ekki margra kosta völ þegar losna þurfi við úrgang eins og þennan. Og það alveg ljóst að geta dreift górnum og nýttan sem áburð að það finnst okkur alveg rosalega gott skref í því að reyna að vera aðeins umhverfisvænni. Bæði bakarinn og gamla bakari á Ísafirði eru til sölu. Hið síðanenda hefur verið í eigu sömu fjölskyldunar í 100 ár. Gamla bakaríið var stofnað 1871 en faðir Árna Aðalbjarnasonar bakarameistara tók við rekstrinum 1920. Árni hefur sjálfur verið viðloðandi frá því hann var púki og tók svo við rekstrinum ásamt konu sinni Rósu Þorsteinsdóttur fyrir hálfri öld.
Nú hafa þau ákveðið að selja. Þetta var bara komið svona, bara já, nóg. Það var mjög gott að fá einhverja yngri menn til að taka við. Og við höfum engan í fjölskyldinu svo að við verum að sækja eitthvað annað. Nú á aldarafmælinu er því komið að kafla skilum, en á mörgu hefur gengið í gegnum tíðina. Mér finnst alltaf skemmtilegast þegar það er mikið líf hérna, eins og er á sumrin, þá er náttúrulega alveg brjálað að gera hérna. Og það finnst mér bara að vera skemmtilegast í tíminu. Svo er náttúrulega alltaf gaman að gera stórar og flottar tertur. Og þetta hefur bara verið, ég má segja, dans og rósum hjá mér í bakaríinu þessi 50 ára. Þetta hefur bara verið skemmtilegt. Og nú vona ég bara að koma ykkur ungur og kaupi þetta og taki við og verði kannski hérna næstu 50 árin. Stollenbrauð, napóleónskökur, kókoslengjur og kringlur eru meðal þess sem fólk hvaðanæfa af landinu sækist í hjá Árna. Hann segir að rekstri gamla bakarísins fylgi sögu frægur uppskriftir. Já, það er samt að fylgi með. Það er bara alveg sjálfsagt. Það er uppskriftina á jólabrauðum og þessu sem við hefum verið að gera. Þá að veðri, það verður vonsku veður norðaustanlands fram eftir kvöldi, en svo dregur vindi og úrkomi nótt. Suðvestlæg eða breytilegt, golaða kaldi á morgun og skúrir en sumstaðar snjó eða slydduél norðanlands. Hiti verður bilinu 1-8 stig. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum, en það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Leikmenn íslenska kvennalandsliðsins í fótbolta segjast fara óhræddir í leikinn við Svía í undankeppni EM á þriðjudag. Svíar eiga eitt besta landslið heims. Chelsea og Liverpool mættust í stórleik helgarinnar í enska boltanum og Son Heung-min fór á kostum með Tottenham á móti Southampton. Og við hittum fyrir sterkustu konu Íslands, þetta og fleira, í íþróttum hér eftir fréttir. Og það var helst í þessum fréttatíma að sóttvarnalæknir leggur til að öldurhús verði lokuð í viku til viðbótar þar sem yfir 90 smitir og rakin til tveggja skemmtistaða. 215 er í einangrun og 1300 í sóttkví eftir hraða útbreiðslu veirunar síðustu daga. Landspítalinn er kominn á hættustig vegna smita starfsfólks. Smit hafa meðal annars greinst á Reykjalundi, Veðurstofunni og RÚV sem var til þess að Víðir Einarsson er kominn í sóttkví. Formaður utanríkismálanefndar segir flóttafólk hafa fengið hér hæli að tilefnislausu og gagnrýnir Vinstri græn fyrir samstöðuleysi. Dómsmálaráðherra segir ríkisstjórnina samstíga í flóttamannamálum. Hjólreiðamaður slapp með skrekkinn í gær þegar geysistór alda skall á varnargarðinum og Eiðisgranda í Reykjavík. Sjógangurinn fleytti risa grjóti og torfi á land sem kostaði mikið hreinsunarstarf í dag. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. Þessum fréttatíma er lokið, takk fyrir samfylgdina helgina, hafið það gott og verið sæl.